En la lavadora. ¡Tenemos que escapar! Es fácil para ti decirlo. Dejaste la caja de perdedores en el episodio 9. No me gusta estar en la cárcel otra vez. Su tamaño es incorrecto. Sí, pero estoy aquí de nuevo. Y no quiero tener que quedarme aquí un día más. Tú no has pasado nada aquí. Yo estoy aquí hace 16 meses y quiero salir ya. Está cerrada con llave. Estamos atrapados y no hay salida. Bueno, abre la tapa por 5 minutos cada día. Esa es nuestra oportunidad para escapar.